Ekitabo ky'okutandika eshura ya 38 ebibi bya Yuda. Omubiro ebyo Yuda akaruga omuri benishe yashuma yataho omuntu orikwetwa Hira owa Adulamu. Yuda yarebayo mwishiki w'omunyakanani orikwetwa Shuwa yamutwara yabyama nawe yagirenda yazara omwana w'omwojo yamweta Eri. Yagaruka yagirenda yazara ondiijo mwojo yamweta Onani. Kandi yagaruka yagirenda yazara ondiijo mwojo yamweta Shera. Obu akaba ari keziba obu omukazi we yazara ogwo mwana. Yuda yashwerera omutabani omukuru Eri omukazi izina rye Tamari. Konka Eri omuzigisho gwa Yuda akaba ari mubi omu maisho ga Mukama. Mukama niko kumwita. Bwanyuma Yuda yagira Onani ati irokotaho omwamuka mukuru wawe orare nawe omuzarreho omwana. Onani yamanya ngu omwana atari kwija kuba owe nahabwekyo kuyabyamire na muka mukuru we yashesha hansi ngu atazarra mukuru we. Eki yakozire kyaba kibi omu maisho ga Mukama nawe yamwita. Bwanyuma Yuda yagambira Tamari omuka mwana ati guma ori omufakazi omuka yasho okwisi obu omwana wanje Shera rukura ahakuba akatiina ngu naija kufa nka bakuru be. Tamari niko kugenda akaguma omuka yishe. Bwanyuma kwahingwireho ebiro omuhara wa Shuwa muka Yuda yafa. Yuda kuyarugira omu rufu rw'omukazi we yena mukatimuna hamwe na mugyenzi we Hira owa Adulamu baze y'abariisa be babiire nibasharira ebyoya by'entaama. Bagira Tamari bati shozara yinamuka yaza timuna kusharisa entaama z'ebyoya. Yajura ebijwaro by'obufakazi yayetwekyerera kenda ha maisho ogundi yagwehumbika yashutamu omu irembo rya Enayimu eri aha muhanda oguri kuza Timuna ahabw'okuba akareeba Shera akuzire haza tibamumuha kumuhungura. Yuda kuyamurebire yagira ngu ni maraya ahakuba akaba yetwekyeriire aha maisho. Yakiikama aha rubaju rw'omuhanda ahu yabiire ari yamugira ati ninkweshengyereza ija tubyame hamwe. Konka akaba atamanyire ku ari omuka mwana. Ona ati nompaki kuorabyame nanye. Yagira ati ninja kutwekyera omwana gw'embuzi ogw'omu busyo bwanje. Ona ati noija kunkwatiriza ki okwisi obu oraguntwekyere. Yagira ati nkukwatirize ki. Ona ati onsigire empeta yawe ruha akamanyiso n'orukoba rwawe n'egyo nkono eyi oine omu ngaro. Yabimuha yabyama nawe yamutweka. Omukazi yimuka yayegyendera yayiha ako kenda aha mutwe yagaruka yajwara ebijwaro bye by'obufakazi. Yuda yatwekwa munywani we Omunyadulamu omwana gw'embuzi ngu omukazi amugarure ebyamukwatiriize konka tiyamushangayo. Yabuza abashaija b'omuri ogwo mwanya ati maraayo obiire ari Enayimu aha rubaju rw'omuhanda agiirehi. Banu batu tihariho maraayo obiire ari aha. Yagaruka hari Yuda yamugira ati tinamushangayo kandi abaayo bangira ngu habiire hatariyo maraya. Yuda yagira ati kagume nabyo tureke kwimuka ahakuba nakutweka omwana gw'embuzi tiwamushangayo. Kwahingwireho nk'amezi 3 bagambira Yuda bati Tamari muka mwana wawe akegira maraya mbwenu aine enda y'obushambani. Yuda yagira ati mumushohoze bamunagye omu muriro. Kuba bamushohwize yatuma hariisha ezaara nagira ati Mukama w'ebintu ebi niwe yantwekyera enda kandi ati ninkweshengyereza obyetegyereze empeta eruha akamanyiso n'orukoba n'enkoni omanye Mukama waabyo. Yuda yikiriza kubiri ebye yagira ati we niwe ahikiriire okunkira ahakuba tindamuhiire Shera mutabani wanje. Tiyagaruka kubyama nawe obundi. Obunaku bwe bw'okuzaara kubwahikire yareebeka aine enda y'empasha. Kuyabiire narumwa omwe yashohoza omukono omuzaarisa yagukwata yagukomaho akahuuzi akarikutukura yagira ati ogu niwe yabanza kushohora. Bwanyuma ogwo mwana kuyabiire nagarurayo omukono mugyenzi we yashohora. Omuzaarisa yagira ati ahabw'enki wayeyozyaho. Nikyo yayetirwe Perezi. Bwanyuma na mugyenzi we wabiire akomera akahuuzi akarikutukura aha mukono yazaarwa bamweta Zera.